may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, jakmat makita ti manugang ken aputa, karpeo lakay. Adda na pananda. Sa dinaw tinapananda, Iti ayan dahilan. Adda ka no tinapatiga pagsaritaan da iti gayem na. ay una yun, tila papananday di babae. Bino, apya kasto ti panagsasao, Maria bakay. Kaibagbagak lang akum kumpurmay ti papananda. Katuri si kamat. Dahil ta makikakarubat ang mong arabidan. Na, di nakikumkumpara iti dayjay babae, tasaan kamay ngagpada. No di mo kaya ti may kumpara. Aguli magkalatang aminan. Awan mo tinakis nga aramidan di tao kang kakad. At dayay bagak, dinilaw ko lang mag... Dahil tangarod ka. Dildilawam. Katawan mo dakas nga aramidan di tao kang ka. Anyang iti makunam, friend. Kayat mo ka di mag? Kayat ko, friend. Isupay mo't ano adati maurnong ko. Iso na lang takas laawan wifi ijay balayo. Awan nga agpay so, friend. Saan ang mabalin no agludak latan? Mabalin nga makatipid ka no adda wifi yo. Kasaritak nga rod nila kay ko, taagpakabit kami mat iti wifi. Nasaysaya at manen, friend. Adayo amay mayat no adda wifi. Barang umanugot nila kay ko, friend. Sige, ag-message kanto kanyak no kasano, ha? Wen, friend, ibagak kinila kay ko, taagpakabit kami adagos na umanugot lakit di When friend, ipalawag mo ana imbagkan ko na. Tapno adamat aramidem kabayatan ti panangaw-awir mo iti anak yo. Anya tinapatay nga ibagambiyang kabakay. No okay laang ken ka, agpakabit tayo kumamet iti wifi, sander lakay. Ano ti wifi? Ada ngamin idijaya tigayem ko nga online at trabaho. Kaya't ko kumamet nga ipadas. Amangan mo't na iskam na ita bakay. Saan lakay? Awan ti mabayadan. Isupay mo't ati masapulak lakay. At dati amom nga agent, amabalin na kasarita tayo. Adda lakay, adda amok. Kasaritam to nga ron. Agin choir ka. Tapno ammo tayo, numano ti bayadan tayo iti binulan. Wen lakay, agyaman naklaunay ata imanugot ka. Ay nawaw, kapilitan at akasapulam nga ron bakay. Saan mo ta mabalin alapdak ti planong? Tinapatay kat pagsayaatan ti pamilya. Agyaman nakmanen alakay, nagasatak takas kang katinaasawak. Asinaw timawag ken ka Bianca. Dagiti mangikabit iti wifi nanang, umayda kano ita. Mangikabit iti wifi kunam. Wen nanang, agpakabit tayo manmet tapno saan tayo amarigatan. Iso pa'y day tabay bayadan ti anak ko. Mausar tayo mula ang amin nanang. No ada ti wifi dito'y balay, saanan ang masapol nga agload tayo. Una, ng binulan samot nga adda mabayadan. Adda nga mas makatipid tayo. Anya nga oras nga ikabit dati wifi. Urayan tayo laang nanang, paumay da kanumatan. Ala, si Kanti makaam mo ang makisarita kadakwada. Wen nanang, di kay madanagan, tasyak ti sumango kadakwada. Anyaman nga tanti sumaruno abuya kaya. Anya ti aramida bakay. Ay nawaw, agsaludsod ka pa'y laang, kit-kit-kitam lang arudan. Yan niya. Der aramida ka, kas makita mag, agboy-boya ak iti cellphone ka. Sipod nagpakabit na biyang ka iti wifi. Kaday tamot na agbuy-buyat aramidam. Ay kagangay na, awan mo't daddo mga aramidak. No kayat mau agtugaw ka mo, tagbuyat akiday.
Napig sa ti signal ti wifi lakay. Anya ti buyan, tangay. Kumpurmi ka, ano anya ti kayat mo? Aha, aday ta, agpili ka ta, agbuya ta. Itong madamdamalagan. At dapat tinapatag nga ramidak. Di mo ten malmalpas day tangar aramidum. Masapul nga si kaswag tinatang amulak. Tapusan amapiste. Sayang mo na. Aywan kaya. Ipalagip mo to kini Sander ti umada ni Adjudit ti kuryente tayo. Nakitam ka di ti bill ti kuryente tayo, Sander lakay? Wan bakit? Nakita kita eh. Apay ka di? Judith maggaya man no Martes. Ay katbayadan yun, bakit? Pangalaak iti pagbayad ko ngay. Kasayang pa lang ti kwarta kayong paduling ko ken ka. Wan ang arod lakay. Manutibil tayo aya. Nasurok asang aribo. Bayadam nga rodan. Tapno saan tayo maputdan bakit? Bayadak to no agpasentro ak. Wano saan, kasaritak ni Mari Helen, tabayadan na pa'y iti Gcash. Awam nga min Gcash ko. Adakin ka dayta bakit? Tinapatag kat mabayadam. Narigat mo't laang numaurnong. Tamangan numarigatan tayong agbayad. Due date gayam ti kuryente tayo inton martay Sander anak ka. Wala nang, nakita ko. At dan sa mo nalipata manakaw. Ay nawang, anya tinalipatak nanang. Ti pagbayad ko Ay wing, adakin biyang ka. Iso ti agbayad? Siguro nanang. Ay siya kun ata sa anak mo tabisay. Awan aw-awirak nga ubeng. Ni bakit ko ti kasari tayo nanang, at dati kwartakin ko ana. Okay nga raw. Sige nanang, agrubatak mo't laangin. Nasapakan sa mo tanak ka. Masapat ti trabaho mita. Da kayo matun ti makisarita iti manugang yo. Adda ka di aramida, biyang ka nakaw. Saan anak kalaktiri daw, nanang? Sumruk kailaan. Anya ti masapul yaw. Adda ka numot kun ka ti kwarta pagbayad tayo iti kuryentay. Isuta kwarta iti lamisaan, nanang. Apay ka day. Alaekon, ta siya kon ti makaam mo nga agbayad. Ay nawaw. Sigurado kayo ka din, nanang. Wen, siya kon ti makaam mo. Amok abisi ka ang mga awer iti apaw. Naimbag kanyak tawan awawira. Masangok ti mapan agbayad. Alaan nyo nga ti kwarta di talamisaan, nanang. Agyaman naklaunay. Awan anyaman na anak kaw. Alaek nga rudan. Kitaam ka di dayto, bakit? Ay nawaw. Anya day tayo alakay. Kitaam, ano anya? Ha? Ay nawaw. Disconnection notice samag. Disconnection notice nga agpaisaw. Apay ngay akasta. Bakit? Agpudno ka man? Binayadam ka diti kuryente tayo, wanaw? Apay akasta ti panagkitam kanyak si kakarpyaw. Imbayad mo ka diti kwarta nga inted ti manugang ta? Wanaw? Kano namitlo nga inted ni Bianca ti kwarta pagbayad tayo? Saan ka de? Ay ikwala kay. Anya? Imbayad mo wano saan? Ay, adda sa bali anang usarak iti kwarta lakay. Ay, awan mo, bakit? Awan na. Maputdan tayo laki diti kuryente, nukas talang. Namin ano anang tig kay ti kwarta ken nanang, bakit? Namintal law lakay. Nakitam ka di ti bil ti kuryente tayo? Saan lakay? Ninanang mati mangi duldulin. Numano ti dawatan na, isula ang matitid ko kang kwana. Apay nga ron nga da disconnection notice tayo. Ay nawaw. Awan amok di talakay. Basta inted ko ti kwarta kininanang. Oo na yun ni nanang. Ibirbirok na mo ti pagparikutan tayo. Kasaritam ni nanang mo lakay. Ang mga no ada ti sabali anang usaran na iti kwarta nga inted ko kang kwana. Sa dino tinapanan ni nanang, awan mo dito'y balay. Jak mo Urayim latan nga agawid. Iti kasta kat makapagsarita kayo adwa. Nanang, anya ti kayat asawan da ito'y a disconnection notice. Ay ikwa Sander anak kaw. Anya, Kastoy nga men anak kaw. siguraduan nyo lang a valid reason ti bagayo kanya. Ay kwa, adda sa bali anang usarak iti kwarta. Kasano tayo nga ro din ita? Naurnong ti bayadan tayo nanang. Ay, diyakam mo anak kaw.
Anya tinangusaran nyo ti kwarta ya? Ay, sana mabalin nga ibagakan ka anak kao. Kasano nga rudan? Putdan da tayo ni ti kurinti tayo. No adda kwartam dita, bayadam kumapay laeng. Anya kay lakid di mangamina na ya. Di yu pa'y ngarud ibaga no anya tinangusaran nyo ti kwarta. Kasla adda parikot mo Mari Bianca. Dandan ni maputdan kami iti kuryente, mare. Anya? Day tatipudno. Ay nawaw, kasano ana pasamak ti kasta. Kunak man no ti katugangam ti agbaybayad. At damat inted mi apagbayad na, mare. Ngam di mi amo no nangusaran na iti kwarta. Di namat nga rod kayat nga ibaga. Aguray ka. Adda nakitak a parcel ti katugangam iti ayan ni antik ako mare na. Kasta ka de? Wen, ijaymat nga ipagpa-deliver na dagiti parcel na. No kasta nga rod. Imbayad na iti parcel, ti pagbayad mi kuma iti kuryente. Nalabi ta kasta mare. Ay, naglukon ni nanang. Parcel matlagayam ti makagapo, no apay asaan na binayadan ti kuryente me. Nanang, pudno ka de? Ti anya anak kao. Parcel ka no madgayam tinangibayadan nyo iti bayad kumati kurinti tayo. Ay ikwa anak. Ibagayo ti pudno. San asyak tululbudan nyo? Ay, uwan anak ko. Naibayad ko iti parcel ko ti kwartayaw. Oo na yan, nanang. Ay, pasensya kayo nailawan ngamin anak ko orderak. Hapay nga minakumkumpurmi ti order nyo ay. No awan ti pagbayad yung, di kaya agur order, nanang. Narigat mo ti kasta. Gastusin nyo ti kwarta para kumay ti kuryente tayo. Anya kayo matan. Bakit? Sikat ipangital ka kiti bayad ti kuryente tayo. Sige, lakay. Kasaritam ni Kumarem Helen. Ta isendalatan ni ti Gcash ti bayad tayo tapno malpasen. Narigat no maputdan tayo niya. Nagpudno ka din ni nanang kang kalakay. Wen, imbayad na agpaiso iti parcel na ti kwarta nga inted mo kinkwana. Ay, hanya lakit di matan ni nanang. Iso adi mo italtalit kinkwana dito a kwarta Wen lakay. Syaklatan ti makaamo nga agbayad, tapno sigurado ang mabayadan. Nasaysayat pa'y bakit? Di mo itid kinanang, taamangan no bigla ang maputdan tayo. Da tayo matlaang ti marigatan, numapasamak dayta. Ay nawaw, mangmangan ka? Ngam di mo mat ko nang ayabam ti manugang mo. Makaamumatan amangan ano mabisain. Ay nawaw, saan ara saya at ikasta agalad ti katugangan Kagurak launay day ta babae. Apay mat? Tasaan mutan nga italag ti anak ta ti kwarta na kanya. Anya kumati nam namaam, adang arod ni bakit na? Ay oray pay. Di mo ibaga pag imunam ti manugang ta, Sipod nagnaeday ta babae di tawi. Awanon, nagbaliwon ti amain. No maipapanmot iti bayad ti kuryente, di mo nam namaan nga italag na pa ti kwarta ken ka, kalpasan ti narabil mo. Sikat ti nagbidot, iso nga agpakumbaba ka ba? Gimuran sa matan ni nanang kanyak lakay. Ay no, kasanumot anay bagam ti kasta. Wen ata sa anak matan akasarsarita. Ne, mapay nga. Diyak amo kin ni nanang mo. Nasakit siguro tinakam na idi siyak tinagbayad iti kuryente. Anya ayat isan ang maawatan ni nanang, kat saan mo't ngamin ang mapagtalakan. Anya nga tano lumasintay laangan lakay. Iso nga rod nga inpa-renovate ko ti balay, tapno adda pag nagdan tayo, bakit? Diyak kayat ti makiap-apa lakay. Kan diyak kayat aguraan nak ti inam. Ay nawaw, awan ti makagapo, tapno guraan da ka ni nanang. Kan may isa, kukwada ti balay, nga madamot gastos ko dito Siyak pa'y tinang ipa-renovate, kan datamot tagbaybayad iti bills tayo Nanang, agsarita tayo man pa'y. Ay busy akita sander. Napatagtibagak kada kayo. Anya day taaya. Gumurgura kayo kadi iti asawak. Ay nawaw. Sino tinangibagakan ka? Awan mo't kid Isulaan ngamin ti madlaw ko. Ay kwa. Ay saan mo itanakaw? Nupod no ti bagbagayo. Apay nga rod akas jeti trato yu kinbiyang ka nga asawa. Ay kwa anak ko. At dati makagapo. No apay asaan ako ng agtalag kada kayo. No kwarta ti saritaan nanang.
Mabuti nga no sa bali man ti pangigas-gastusan nyo iti kwarta. Anya, No saan nyo atratuan iti nasaya at ti manugang nyo. Mapilitan kami apumanaw iti daytoy abalay. ay inay, saan kumamatakas taa, anak ko? No kasta nga ron, tratuan nyo iti nasaya at ti manugang nyo. Saan kat nga iso ti papabasulin nyo? Bianca, ayan ti apok nga inakaw. Nakaturugan nanang. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno makainana ka mat. Wen nanang. Ayun gayam, nagtimpla ak iti Diyos. Ha? Agmerienda tayo pa'y. Umuna kayo latan nanang. Agmerienda akto numalpas kayo. Umay kakit din, tagigidan tayo. Agur-urayin ni tatang yu ijay kusina. Okay. Kalaat mo't asiming pati katugangak. Anya nga tatinaknakan na. Nay, adda ka di parikaut. Napauli mo ka mo nakaw. Awan nanang. Adala na lagip ko. Okay kayo, tagmerinda tayo. Umayon, lakay! Amom lakay. Inayabanak ni nanang nga agmerienda itay awan ka. No kasta nga ron, mayat manen tilinangan nyo kininanang. Wen lakay. Nasaya at mat nga ron ano kasta. Anya ti imbagam ken kwa na idi nagsarita kayo aya. Imbagak lang, mata pumanaw tayo no dakis si trato na ken ka. Anya? Saan lalakit di akayat apumanaw tayo? Iso akasta. Bumawbawi matenkin ka bakit? Agyaman naklaunay alakay. Ngamin, saan ka akas iti daduma alalaki dita? Nga awan bibiyang da kadagiti asawa da. Ni bakit mo? Bulahan nakpailahan. Pudnot ibagbagak anya. Saan nga amin alalaki kat isakit da dagiti asawa da? Nang runa no dagiti naganak dati ayan ti parikot. Siyempre, no asino tayo ti biddo? Iso ti bagbaga, bakit? Sapay la kumata agtalinaad tinasaya at alinangan mi iti inam. Sigurado daytan bakit? Am-ammok ti inak. Ay, nawaw! Uray da tayo tinaganak, masapol la tamat nga agpakumbaba tayo. Nang runa pa'y no ammo tayo ada tayo mat tinagbidot. Surutan kan aramidan tayo ti maiparbang. Taday ta ti mangidalan kada tayo itinaragsak kan nasaya at abiyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Bisitaam ka din ni Papay di Hospital ita, Sharon, bakit? Wala kay, sakmat lang ti agbantay itangal daw. Nag-text ti kabsat ko ang mapanak pa'y, tada ka no klase na. Kaano nga irwaryo ya? Naawanan agbantay, irwar minton Sabado. Wala, takaasi kayo matlaang na kwa. Naimbag kumamit, maagasan. Kasla alanganin ba? Ay, wan nga ron. Sa anak ang makatrabaho. Apektado matan ti panagadal dagiti kakabsat ko. Kasaritak nga ron ni Marlene. Tayo so ti mga wirita nakta. Wala kay, ibagam itiipang ko asaan pa'y arumwar. Itangal daw laang matkit di ah. Okay. Mabayag mo tinday ta, rikrik na ni Papa. Day tangarod. At damat kat di kwarta na apagpaagas na. Ngam saan matan nga agimbag. Amang ano talaga asaanin nga agimbag ni Papa. Bakit? Kumusta nga'y kanuti katuga nga, Manong Rex? Saan ka numatin nga agimimbag? Ay nawaw, sayang mo, tibay bayadan day di ospital no saan mo't lang agimbag.
Dayta nga rodading ko. Amang ano inton madamdamak at maibusan ti kwartada. Awanan da kayon ton ti agrigat no kasta ti mapasamak. Amangan kunak no mailako dapay dagiti sanikwada. Dayta mo ti maysa pagdandanaga. Apay ngamin adi dapay lang irwar no saan matlang ang maagasan. Diyak man amo ka dagita nga kakapsat. Hay, isupay kit di ataktak ken gastos dayta. Naku nang bayading ko. No saanen ang maagasan, aklo ng dalat ta kumangaminan. Saan akasta aparigatan dapay lang tipada da tao. Kumusta mat nga tatikapsat mo ang masakit? Linda bakat? Kumapkapsot nga road lakay. Kat, kaano nga agbantay ka di ospital nga? Nagtekste ka anak ka, mapanak ka no biyernes. Mapang ka. Tulungam ti ka anakan ta. Wan lakay. Kasi naman takas ta ti kasasada ita. Wan nga road lakay. No saan kuma nagsakit ni Manong. Nasaya at kuma. Saan da amarigatan. Saan tayo akontrolado ti mapaspasamak iti biyag ti tunggal maysa kada tayo. Ngampatsak nga dati napintas a plano ti Diyos para iti kabsat mo. Nagado ti plano ti kabsat ko lakay. Kaya't naabantayak no agawidak ijay balayda. Ijay kami kano nga agnaad ta asikaswag. Awan mo't kinidakas di ta, bakit? Ado nga agpaiso ti plano na, ngamnuan niya ti plano ti Diyos para kang kuana, iso ti matungpal. Kas na kunam itay, adalaki di tinapintas a plano na para iti kapsat ko. Nay, apayan, Manong Rex? Kaslag dardaras kayo mat. Rabiin Pagsagana kayo. Ay nawaw, apay, anyat na pasama kaya? Pimusayin ti katugangak. Anya? Kaano pa'y, Manong? Itay laeng. Pagsagana kayo. Tagawit tayo palaeng. Sige garod, Manong. Mangala ka iti bakadom. Iti kasta kita da pagsukat amijay. Wen, Manong. Manungal daw tayo ijaya. Depende. Noan yan ti mapagsasaritaan lagi ti kabsat ti katugangak. Ay nawaw, apay nga isuda ti agdesisyon. Saan aya ang mabalin ada kayo? Noan niya ti bagada. Isulatan ti masurot. Tapno awan ti maibagada kata tayo. Ay nawaw, ni Sharon ti umawawag, katrabiin. Anya nga sa ti ibagana. Hello, Sharon, kaanakan. Auntie, awanin ni Papa. Anya? Itay lang, auntie. Adda kami dito'y balayita. Ay, Diyos ka. No adda pagluganan nyo, umay kayo kumaita, auntie. Awanan ti biyahe dito'y kaanakan. Awan tricycle, auntie. Alas 8 mo ngaminan iti rabi kaanakan. Ang ibagakid angkel mo iman, takasarita na ti kaaruba mi nga ada motor na. Wan man, auntie. Awan ngamin kaduami dito'y balayita. Dakda kami lang. No awan ti mangi motor kada kamay, anusan milat tangarudan ti magmagnakin ni angkel mo. Ne, apay kasta ti lang ang bakat. At sino ti kinasaritam iti cellphone mo aya? Ni kaanakan a Sharon lakay. Apay kano? Awanan ni Manong lakay. Anya? Ada nga tati mabalin amang itulod kadata iti ayanda Manong. Awanan ti Jeff kin tricycle iti kasto nga oras. Kasano pa yun dayta? Sapay awan kadwada kaanakan Sharon ijay. Ipadas ko ti mapan itaen ni Pilo. Ang mga nun nakariing pailaang dayay. Wan man lakay. Salud-sudam numayat amang itulod kadata iti ayanda Manong. Bareng no umanugot bakit? Sapay la kumaa, tamaawatan na ti sitwasyon tayo. No andaban tinagkurakang. Wano na isawag ko anakis. Sapay la kumata mapakawanak Manong. Nadagsin ka na kami iti kastoy anapasamag. Ngimasapol nga aklunan me. Tasaan mi ba't atangal tibiyag mo Manong. Auntie Linda, awatin niyo ti tissue. Oh. Ay, ang yaman ng kaanakan. Pasensya ka na. Talaga ajak malapdan ti panagtintin nagitilwak. Maawatan kayo, auntie. Nangalak matlang iti kapeyo. Agkape tayo pa'y. Ang yaman ng launay kaanakan.
Agyaman nagtaimay kayo kini Uncle Eman, auntie. Nay maglaangan ata intulod na kami ni Pilo dito'y balayyaw. Manungay ti binayadan nyo kan kwa na, auntie. Awan mo kitay. Saan na mga inala ti bayad mi kuma? Tulong na kanumot tanday je kada tayo. Anyamatan da dya bakit Linda? Un nga ron, makapasar gid ni. Agin sasangit kanumot. Aywan gaya manong. Nangag mo ka di ti istoryada. Ay nawa, anya ti istoryada Marlene. Nangag ko ti panagsasarita da. Kaya't kano day taalinda ti agnaad dito'y balay ti katuganga manong. Anya? Iso tinangag ko. Kitaan nyo ta ang mga no agnaad iti daytoy abalay manong. Itan niya kumaaga po nga agnaad dito'y balay ti katugangak. Hay, jak amua iti dayja bakit? No di kat agraraman Saan na mabalin ti kasta kapanunutan na? Isu arumbeng nalaang akasarita yung manong. Anya ti bagakin ko anangay. Ibagayo asaan ang mabalin nga agnaad ditoy. Inton kwan, tagikwaan dapay ti balay ti katugangam. No di yung maibagakin kwa na, siya kun ti makisaritakin kwa na manong. Mabalin yung ti agawid. Ha? Nalpas mo't ti tabon ni Uncle. Awanan ti aramidan nyo ditoy. Di yu ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay. Ay nawaw. Awan mo imbagak nga agnaedak dito'y. Na, agin didiam mo pay lang daytoy bakit? Anya ti kunam. Tapno awan ti rirey, agawid kailangan kunak. Aguray ka. Sabalin siya met ti panagawat yu iti imbagak a plano ni Manong nga agnaed kami iti daytoy abalay no makarwar iti ospital. Hay, awanan ti adupay asao. Agraraman ka kay di Asino ka kumaamang ibaga iti kasta kanyak? Uray mamirmiraot kami laeng, saan ko apagintirisan ti kinabak ng tikabsat ko. Oho? Agraraman ka amang ibaga nga agawidak, kat kabsat na kalaeng may ti asawa ti kaanakak. Nututuusan kat saan kamot aparte ti pamilya may. Awan ti karbengam amakibiyang. Anya ti imbaga ni Marlene ken kabakat. Mabalin yon ti agawid, diyo ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay, kunanaki din kanyak. Ay nawa, apay kanumot akasta ti panagsasauna. Ipagarup na siguro apagintirisak ti balay ti kapsat ko apimbosay Anya kumatibibiyang na ditangay. Ipaglaang mo ti kaanakan taday jay. Day tangarod lakay, di na amo ti pagluglugaran na. Agpada da iti kapsat ng asawa ni Sharon, gamrod ken agraraman. Amangan mo't no iso ti kasta ti kapanunutan na. Amangan no ti kayat da, kat iso da ti agnaid iti balay ti kabsat mo. Awan ti karbengan ni Marlene iti daytoy abalay. Saan mo't nga iso na tinaikamang, ngam no agsasao, kunablan asinaw. Gamrod kit di dagita at tawa. Tidakas na pa'y. Ipulagid da iti sabali tidakas nga aramid da. Nakunampay lakay. Mabit man laang takasaritak da di ababae sakbay nga agawid ta. Nalpasan manong Rex. Anya tinalpasin, Marlene. Naibagakon iti dayja alinda ang agawidan. Pudno? Wen manong. Anya tinsungbat na kin kangay. Saanen anapatag no anya tinsungbat na manong. Tinapatag kat ammo na ti pagluglugaran na. Sa bagay mo't kidya. Sana mabaling agnaid da di abakat iti da ito'y abalayan niya. Isu nga rod asya kung tinangaramid iti pamuspusan manong. Agbain mo't siguro dayja abakat iti inbagak kenkwana. Agsarita taman pa'y Marlene. May papan iti anya? Api akas di ti panagsasawm iti asawak akabsat ti pimusay. Ay nawaw, awan mo't dakas nga insawang ko, tata. Awan ti dakas ngayon sawang mo kunam. Kat no imbagam kano amabalin min ti agawid. Bantayan nyo nga minti asawa yu tata. Anya ti kayat mo asawan? Pagintirisan na mo't gayam daytoy abalay. Paginteresan? Amangan mat no kamalila ang tinangawat mo itinanggag mo. Wen, pobre kami. Ngam saan kami agamrod? Saan mi atagik kwa ente saan mi matako kwa? Oho? Kan maysa, nagturod ka magimbaga iti kasta kada kami. Kat saan kamit aparte ti pamilya mi. Tilaing kabsat mo tinay kamang. Mismon to pa akanakan mi.
saan da maibaga ti kasta? Si kapay kiti. Saan anasaya ti kasya panagsasauya ti kabsat ko ang gala? Di mo kamin kanunungan ti kamali nga aramid ti kabsat mo. Awan ti kan kanunungak. Napudno ti ibagbagam. Kasaritam ti kabsat mo. Ibagam adi na ipadlaw ti kinagamrod kin kinaagraraman na. Awan ti karbangan nyo amang isawang iti kastay ti kabsat ko. Awan ba't ti karbangan ti kabsat mo? Amang papanaw kada kami ditoy. Anya, ti kabsat mo nga awanan baen tayo ti parikot. No di mo pa'y bagbagan day. Isunto ti mangibabayin iti pamilyayo. Saan apod no day ta? Saan kumaati kinagamrod yo tinangruna? Laglagi pa nyo. Nga dapay dagiti kabsat ni Sharon. Isuda ti agnaid iti dayto abalay. Pudno ka di nga adda saan nyo ang nagkikinaawatan kada Rex, Uncle Eman? Saan ka di ang nagistorya ni Antim ken ka? Awan na dakdakamat ni Auntie Linda kanyak, Uncle. Ti kabsat ti asawam ti parikot. Ay nawang, anya ti inaramid ni Marlene kan Auntie Linda, Uncle. Wan tabi nagaan na kanumot ni Antim nga agawi din. Idinalpas ti tabon ni tatang yo. Apay kanumat. Sa bali siguro tinagawatan na iti istorya ang ngagna. Ti imbaga ni Antim, ket plano day di papayo nga agnaeden dito'y balayo. Tapno adda kumati mga sikaso ken kuana, ngam kastamot ten tinapasamak. Ay, una yan ni Marlene. Bagbagam ti ipag mo. Awan ti karbangan na amang ibaga iti kasday. Takabsat day di papayo ti asawa. Numaminsan mo't ni Marlene. Di na amo ti pagluglugaran na. Ala, bayan nyo, Uncle. Kasaritak ti ipag ko. Saan ang maiparbang ti kasdiya pa nagsasaom iti kabsat ni Papa, Marlene, ading ko? Awan ti amok abasol ko, manang. Ti pa nagsasaom kadaan ti kan Uncle ti parikot. Anya? Awan bibiyang mo iti day di abalay. Naa, no tinaisawang ko ti isyo, kayat kulaang nga ibaga a concernak, isuan aramid ko ti kasjay. Concern ka? Wano adda pa'y sabali ang makagapo. Ha? Ay ko, manang. Inton sumaruno, di ka makibiyang. Naawatam. Saan ko maasikat ti agbalin arason ti saan mi apagkikin naawatan kadaan ti. Pinagsasawam kanumot ti kabsat ko, Sharon. Gaputa di na amo ti pagluglugaran na. Saan anasaya at ti kasdi pa nagsasauna iti kabsat ni Papa? Ay nawaw, concern lang ti kabsat ko, iso anarabin na ti kasday. No may papan iti kakastabanag, awanan bibiyang na. Anya? Ulitak manin ha, awan bibiyang nakadagiti sa nikwa ni Papa. Nasaya at atao ni Auntie Linda, kat amok asaan na amaaramid timang tagi kwa iti saan namat ako kwa. Diwan lang. Ibagam iti kabsat mo, tagkid daw iti pamakawan kini Auntie. Masapol pa aya. Kasapulan na, iso nga ro tinagkamali. Ni Auntie Linda pa'y laang mat anasingpat, ken naayat at tumultulong ken ni Papa ti pangibagaan na iti kasjay. Ha, agraraman kit di ah. Anya? Agpasensya ka kanukin Auntie Linda no makita manin. Itian niya kumaagapungay mo. Agpasensya ka. Tatakas ti pa nagsasaong kenkwa na iti. No sa anak-anak sao, ang mga no nagnaedan day di alinda iti balay ti katuganga manong. Aramidem latang timbaga kading ko. Anya? Tapno saan data apagpanunutan iti dakas. Saan ka di an naibagam kanyak akayat mo ti agnaed iti day di abalay? No saan ka ngagpasensya iti dayja alinda. Ang mga numakadlaw da. Datanto ti mapadaksan. No saan mo aramidon timbaga ni Sharon. Ay, pasensya kayon, iti dakas nga insawang ko, Auntie Linda. Naimbag Mike, tanaamiris mo ti bidrut mo. No saan daklang a kinasarita ni Manong? San kong aramidan ti kastoy? Anyat ko nam. Ha? Ay kwa? Ti kunak, sapay la kumata mapakawan na kon, ante. Inton sumaruno nga men, ambuam ti pagluglugaram. Wan, Auntie Linda. Di ka agbalin nga agraraman. No saan ka aparte ti pamilya, di ka makibiyang. Ha? Di mo ipadlaw ti kinagamrod ken kinaagraraman mo, tati kapsa mula ang tinaikamang iti pamilya may. Naawatam. Ay kwa, wan, ante. Nasaya mo nga rod no kasta. Ilugar mo ti bagay.
Kan siguraduam, ahustaw ti panagawat mo iti istorya. Sakbay ka nga agsaaw. Tapno saan ka nakababain. Ay, nawaw! Sakbay nga agsao ka, amuampay nga umuna ti lugar mo. Di ka agbalin agamrod ken agraraman. Taday ta nga aramid, ti mangibaba iti kinataom. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agpasyudadak itatatang, da kayo pay laang ti makaam mo iti apo kuyo. Ay nawaw. Adat aramidam iti sentro. Marian anak ka. Mapan ko alaan ti kwarta nga impaw it nilakay ko, tatang. No kasta. Adda marin ti kwarta nga impaw iti OFW nga asawam. Adda tatang, saan mo't amabalin nga saan nga agpaw it? Mala, agrubot ka nga ruday. Agaawid ka adagos no malpas ti lakad mo. Di mo man ibaga ang mabayagan ka ijay. Wain tatang, gumatangak lang iti masapsapol ti apo kuyo. Da kayo nga'y, awang kad ipagatang yaw. Awan anak ka. Tagitigit di masapsapol ti anak mo ti gatangam. Sobra ti kwartang impaw it nilakay ko, tatang. No adda ti sobra, ibang kaum. Tapno adda ti gastusin nyo, no adda emergency. Sobra lat taday jay, tatang. Saan tayo nga amaw? No aginggat ka ano ti panagtrabaho nila kay mo iti abroad. Iso nga itabay lang, rugyamaw ti agurnong. Saan aparikot day tatang? Irinyo naman ng ti kontrata na Lumabasak pa, Nana Rose. Nay, si Kamat Gaya, Marian. Agpasyudad kan samot. Gusto kayo, Nana. Siguro, adda manen impaw iti OFW nga asawam. Addaan, Nana. Isuti mapang ko alaan. Ay, konak tumot. Nagasat ka, taam mo nila kay muter aramidan na. Ken napagasatan anak ka abroad. Ay, talagaan nagasatak iti asawak, Nana. Ayun gayam, ado ka di tigatangom ijay balasang ka. Saan matunay, Nana? Aday pagatang yaw. Agpagatang ako maiti agas. Mabalin latamot. Ilis tayo laang. Iti kasta ket amok no anya tigatangak ng agas para kada kayaw. Agudungak ita, Peter Lakay. Ti anak tangay bakay? Itugot ko latnan. Ay nawaw, amang ano marigatang gamay. Saan? Basit laang magtiinlistak agatangan mi. Anya nga tanong siyaklatan ti agudong. Siya kon Lakay. Sayang matimay sa aldaw mo iti trabaho. Unang, Di nakpakadanagan. Kabailak da ito eh. Agsaga nakakit dita makitagad ka manan. Isupay titangdan mo nga igatang tayo kadagiti masapsapol tayo. itugot mo nga payong. Tapno saan ang mainitan ti anak ta? Ay nawaw. Ni Dorothy mati sumungad. Kan anya ngay dayjay. Intugot na mati anak na. Apal akas tati pa nagkitang kanyak, Marian. Ay kwa. Awam mo kiday. Adda ka dirugit iti rupa. Awan, si kaki dimot. Iti sangulatan ti pagtugawak. Narigat no day ta Dorothy ti makaabay ko. Iti kasta alangada iti anak na. Sigurado asabali ti payudda. Apay adi ka pala sumrag tita, Marian.
Pakiawat man gayam ti bag ko dita. Saan ka ngaglugan? Bakan ti gayam ti Francet. Ijay latan ti pagtugawak tapno komportable Hay, simang puta malangon. Kumusta tilakad mo, anak ko? Maasarak nga rod tatang. Naranaak pay laang daduruti kan ti anak na iji paradaan itay. Anya ko maitano na ranam ida. Maasarak itikas di alangada tatang. Amuyo ka day. Kasla pagpigadan dagiti kawasda. Ay nawaw, anadamamit ti panagsasaom si Kamarian. Pudno ti ibagbagak tatang. No nakita yu laang ida, siguradong adamo maibagayo. Gagangay na ah. Anya agagangay na mga ibagbagayo. Amumit ang marigrigat na duro te. Apay ang masapol nga idadanis mo dya tao. Kay ibagbaga laang matinakita. Ngamno saan kayo nga interesadaw, aguli makaklangan. Siya mangaminan ti dakas iti imatang yaw. Imbilag mo matidaya per ti anak ta Doro ti bagay. Wen ta naibusan ti diaper na lakay. Naibus manayin? Wen lakay. No lampin met ngamin ti ipausar na. Mabasa at ipagturugan tayo. Ibasuram dagi jay at agumatangak to bakay. Ay nawaw, awan nga rudon lakay. Awan usaran na inton bigat. Ay, No iba surak dagi jay adaya per, awanan Anya ngay ti usaran ti putot mo. Awan pa'y matangdan mo. nagrigat lagi ti kastoy kasasaad tayo bakay. No saan ko mga min analugi ti sigod a pagtrabahwa. Saan tayo ko mga agrigat a kastoy. Saan tayo mat nga rod a kontrolado ti mapaspasamak iti biyag tayo. Sapay la ko ma. Tadamot ti mabiro ka kapag trabahwa. Tay permanent ti kumamot tayo. Tapno saan akaasi ti anak ta. Addanto ka di lakay. Imbilag mo magdagiti daya ti anak mo Dorothy. Wan tawanan usaran na nana. Saan ka agimatang idi nagpasyudad ka? Gimatang ngam naibusan nana. No makawaya ka, mapan ka iti istor ko. Apay ijay nana? Itad kuken ka ti daya ti apo ko. Adda ngamin imbati da idi nagpasyar da ijay balay. Ay nawaw, saanan nana? Nakababain mo't kada kayo. Daya ti apo ko yung itadjukit din kada kami. Saan na matlaangan ang mausar day jay? Iso nga itad kulatan kada kayo. Umay kantaw ta isaganak ti itad kuken ka. Ay na, agyaman ak unay nana. Ti Diyos ti mang subad iti kinaimbagyo kada kami. Ti apok ngay, Nakaturog tatang. kahit sa dino ti papanam. Adala mapang kugatangan dita store tatang. Awang ka di ipagatang yaw. Awan magkit day, ngam no mabalbalain kat dumagas ka kumaiti ayan na antim suseng. Apay ijay. Alaam ti parya nga order ko king kuana. Ay nawaw. Nagadu aparya iti arubayan tayo. Ado angam awan matbunga na. Bunga ti in-order ko kin antime. Nabayadan ka di winnaw. San pa'y anabayadan? Ngam alaam latta. Ibagam abayadak to numaalak ti pensyon kaw. Adto yung tigat-gatangam atina pa, Marian. Agyaman aklaunay nana. Agyaman akmatkan ka. 5 basak iti ayan daduro ti itay. Ket nakita dagiti daya per nga imbilag na. Apay dagiti daya per nga imbilag na. Ipausar na dagi jay adaya per iti anak na, nana. Wan kanumot. Inikak ida iti daya per. Ngam kurang dayjay. Amumot ti kasasaad da. Ay nawaw. Kaasimot ti anak da iti kastang ar-aramiden da nga gasawa. No apay nga minang nga nagpasikugpay laang kan lakay na kat amo na amarigrigat da. Ay sos, jak magustuhan ti kasta pa nagsasaom si Kamarian. Kapudnumot nana. Adda trabaho ni Peter iti. No saan laang anabangkrap ti restaurant a pagtrab-trabahuan na. Saan da nga agrigrigat ita. Ti ibagada ki day, imuna ti kinagatilda iso akas jay nana. Agtaan ang kaman. Naimbagkan ka at OFW nila kay mo. No awan ti amom ang maitulong mo kadakwada. Nasaysaya at no aguli magkalagdan. Nakitak ti imbilag ni bakat mo, Peter. Ay nawa, anya ti kahit mo asawain? Dagiti daya per nga imbilag na
Dayjay ka di? Anya nga minti aramidam. Apay nga agrigrigat mo ti pamilyam. Sipod na awan anak iti trabaho, kit nagrigat kami matan. Narigat no saan permanent iti trabaho. Tay tangamin ka, tigatilyo tinang runa. Anya? Pudno mo't. Iso akas sa timapaspasamak, tadiyo ammo ti priority yo. Mapilpilitan kami ang mga rami di kasjay. Gaputag kurkurang ti kwartami. Katsiga, no awan tinasaya at nga isawang mo, mabalin ka di nga agtal na kalaangan. Nasakit ti mariltok anya. Saan tayo nga agpapada iti estado ti biyag? Naimbagkin ka ta OFW nila kay mo. Saan kayong agkurkurang iti kwarta? Ore saan ka nga agtrabaho, tada ti maipawit na kin ka. At iti tangdan ko bakit? Gumatang kay ti daya per ti anak ta. Ni, apay akas talakay. Kas lamadi matimod mo ita. Makapasan mo't ngamin ni Marian. Ay nawaw, anya timbaga ni Marian kan kaaya. Dagiti daya per nga imbilag mo ah. Apay ka no day jay. Uy-uyawan na. Anya? No sa anak-anak kapag tepelitay, amangan no nagtanog ko day jay ama naguyaw. Ay madi alakay. Di ka agaramid iti pakabasbasulam. Awatan nga rutin ti kwarta bakit? Gumatang ka iti masapsapol ta anak ta. Saan laang ngamin amakit-kita ni Marian dagiti sakripisyo ta. Iso akas ta ti panagsasauna lakay. Ken maysa, di na amo ti rigat a pagdaldalanan ta. Ngamin, day talaang mat aguruuray iti ipawit nila kay na ti ubraan na. Amuyo ti aramid dadoro ti kan ti asawa na, tatang. Anya ti kayat mo asawan, Marian? Nakitak nga imbilag da tinausar adaya per ti anak da, tatang. Kat, Nakababain ti kasjay. awan siguro ti kwarta nga igatang da ah. Kasano, kat imo na ti kinagatal da, tatang. Apay akas ta ti ibagam. Kit agpada damat nga adda iti husto nga idan. Kan maysa, adda ti trabaho ni Peter ide. Di dalaang ninamnama ang mabangkrap ti pagtrabahuan na. Rason lang day, tatang. Ay nawaw, saan ba't akas ta ti panagsasaum anak ko? Dakis ti kasta. Pudnumat ti bagbagak. No saan ang nag-abroad nila kay mo? Agpapaada kailaang kadadoro tayo amarigrigat. Kan maysa, no awan mo't laang ti itulong mo kadakwada, nasaysaya at no agulimag ka. Iti anya kumaaga po at tulungak ida. Saan kumat ida akabagyan? Pakabasbasulam lang ti kastangar arami daw. Kaya't ka kumaama kasarita, no saan ka abisi, Peter? May papanita niya ti pagsaritaan ta tata. May papankan Marian. Siya kong dagkid daw iti dispensar kadag iti dakis nga isawsawang ti anak ko. Pakawanan nyo kuman ni Marian, Barok. Ay nawaw, ape ada kayo tagkid daw iti pamakawan. Kat saan mo't ada kayo ti nakabasol tata? Gaputa mo kasan amaramid ti anak ko dayta. Anya? Ipagarup na arasaya at ikasdengar aramidin na. Nalakakin kwa na tagsasao. Ngamen, saan namit amapaspasaran ti rigat a pagdaldalanan nyo ita, Barok? Wala, tao FW nila kayo na tata. Timang set edi nag-abroad nila kay na, Barok. Di na panunutan, ano saan ang nag-abroad ti manugang ka. Amangan no marigrigat damag ngaging gaita. Anya ti pagpupungto tamaya, di pa kalma na napudot ti ulam. Ay, makapaasar mo nga mingi manugang yu, tatang. Apa nila kay mo? Kisayan na pa'y kano ti ipawit na akwarta, tamasakit manan ni nanang da. No kastagayam, masapul nga agtipid kamutan. Ay nawaw, sa anak an nairwam iti kasta, tatang. Awan mo ti pagpilyam, anak ko. Ay, makapasurun ti kastoy. Awan tinduldulin mo akwartayo di taya. Awan tatang. Idi pa'y ngamen nga ibagbakakin ka nga urnong ka. Ngamtangkin ulo kamot ngamen. Nakatangtangsit ka pa'y mag. Kanayon mutan anapudot ti ulo, Marian. Nagriga laki din ti kastoy, Nana Rose. Anyat kayat mo asawaan. Masapol nga agtipid kami, Nana. Ah, nukasta. Agawidan nila kay Mau. Saan pa'y? Ngam masakit kano ti inana. Anya, Sa anak anairwam iti kastoy, Nana. Naibusan ti diaper ti anak ko, ngam awan ti maigatang. ay kat agtipid kayo
No kayat mo, gumatang ka iti lampin. Saan mo nga rod a waterproof ti lampin, nana? Kan amangan no agrasys ti anak ko. May mayat latang ti diaper, anana? Anya ngay ita, mapadasam mo tinapadasan ni Dorote. Ay na, di man ipalagib day ta kanyak, nana. Apay, masaksakitan ka kaday. At dati na imbaga damag bakit? Anya day taan na imbag adamag lakay. At damot lang ng pagtrabahwak. Pudno? Huwag bakit? Naawat akong kas janitor iti may sa pagadala ni Jesentro. Ay kat nasaya at ano kasta lakay. Panagkunak kat saan tayo matunayan ang marigatan no permanenten ti trabaho. Kan at least, mayat ti sweldo ki Jay bakit? Una, saanin ang masapol nga ibilag ko dagiti daya por anausar ti anak na. Saanin bakit? Say-saya atik ti trabaho. Tapno saan tayo nga agriga? Adaak na na, Rosie. Anya ti umay mo gatangan, Dorote. Sa anak agumatang nana. Imayak, tada kayat ko nga itid kada kayo. Ay nawaw, anya ti itid mo kanyak. Bibing ka, nana. Nay, nangalaam nga iti bibing ka. Inlutom ka di day tawon, no? Saan ko nga inluto day to'y nana? Ginatang nila kay ko. Ginatang nila kay mo kunam. O nana, nagsweldo nga min nila kay ko. Iso nga damot basit kwartami. Ay kat nasaya at ano kasta. Maragsakan ak unay para kada kayo iti asawam. Saan kan amang ibilag iti diaper? O nana, kat sapay la ko tatuloy-tuloyan daytoy. Anya ti maimbaga day di aduro ti kada kayo, nana Rusay. Nakita ka naggapo ti istoryo ka. Imay sama imutang day jay. Kamali ka, Marian. Anya ngay nga raw. Wano, imay di mawat iti tulong. Makitkitam ka di day taabibing ka. Wow, nana. Sa anak mo't abulsak tapno jak makita. Inted ni Dorothy dayta. Ay na, wow. Ada kwartada, nana. Adda di mo ayaam mo a janitor nila kay na. Aya. Iso nga awanan ti makitam anay bilag adaya per iti ayanda. Tadamot ten igatang da. Nagsinukat kayon iti sitwasyon. Kasla ada kayat yu asawan, nana. Dakes ngamin ti panagsasaum kadakwada idi na kong. Narigat ti sumanao no awan metlaeng maitulong tayo. Anya. No makita tayo amarigrigat ti pada tayo a tao, saan tayo ida nga irurumen? Laglagi pun tayo, nga awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Ay nawaw! Awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Laglagi pam, ano anya ti inaramid mo iti padam a tao, isuntumat ti agsublikan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubuat akong tatang. Pero, nasa pakalaunay magti si anak ko. Alas 2 ka no, matimiteng iti pagadalan. Na, agsaludsod kayo pa'y mga min at tatang.
Isumat din na ibaga ti kalugaran tayo kanyak. Sa anak a makimiting ita, tatang. No saan ka makimiting? Sa dino nga ron ti papanam. Basta, adda na patag apapanak, tatang. Makimiting ka mat, oras agpaminsan laang. Iti kasta, kat amom ti mapaspasamak iti anak mo, iti pagadalan. No kaya't yu, di da kayon ti makimiting? Tasak pa'y laang ti ibaon na. Sa dino ti papanamaya. Adda na patag alakad mi iti kumarek. Ay, kita masama nga no adda man ti kalukuan nga ramidan niya. Narigat ti maipabarangay kung naktumag. Baso man, tatang. Ikanak iti baso. Ay, no, api akas na ti ito na managawin. Ay, nabanugak lang, tatang. Kaslada ti mangkamkamat ken ka. Ay, ato si baso. Mga lakamot iti danom dita. Asidaglaang ba't ken ka. Ay, agyaman nak, tatang. No, sa dino man ngamin tinagapam Di mo pa yun maramit ti responsibilidad mo, itanak mo. Busy ak nga rood, tatang. Di bali tamapanak to iti pagadalan no makawayaak. Naira na laang ngamin ama kumikum kami iti kumarek. Kanya ti pa ka kumikuman nyo, aya. Basta, adda, tatang. Di yun sa ludsudan no anya. Basta pagbiyagan. Lila, apaw. San ka kadipa analpas si Tar Aramidam? Saan pa'y apong? Sa dino tinagapon ni nanang? Apay akas laadamang kamkamat kan kwa na itay? Diyak man amo kinanang mo, apaw. Saan nyo asinaludsod, apong? Sinaludsod ko. Ngam di na mo ti ibaga no sa dino tinagapuan na. Ay nawaw, amangan kit dino. Agam di mon panunutan ti may papaniti day tabanang. Mangantay kit di bay. Nakaidasara ko niti kanan tayo. Umuna kayon, apong. Umay kakit day, tagigiddan tayo amangan. Naimbaga bigat yaw, kapitana. Kastamat kang kamanong. Adda ka din ni Tessie? Nakaturog pa ang kapitana. Adda ka di masapul yung kuana. Kaya't kukuma makasarita, manong. Napatagti ibagak kang kwa na. Adda ka di tibasol na kapitana. Tinakawan da ka nun ni Nana Isang. Anya! Saan nakita ni Nana Isang? Ngam nakita dagiti kaaruba na. Duhada iti kumari na. Ay, una yun na dya tao. Kati kayat ni Nana Isang, isublida dagiti tinakaw da alako na. Agsasango kami to iti barangay hall. Agtugaw kayo pa, kapitana. Riing klabit ni Tisay, tada kayo tagsarita. Ang mga kitin o dada sa maisawang ko. Agyaman naklaunay, manong. Mangibabain ka, Tisay. Inaramid ko lang ang dayjay, tapno addalamutan tayo, tatang. Amuyumot nga grigrigat tayo. Nawaw. Saan arason day tatap nagtakaw ka? Isula ang ti amok apamuspusan, tatang. Pangasip agbalbaliw kan. Dumakdakkelan nililang anak mo. Saan atakaw ti solusyon ti kinarigat ti biyag tayo? Ni tatang mo. Gagat ti kasapulan. Agtrabaho ka. Makitagad ka tanapigsaka pa ibat. Pangasiyo tadiyo kumadakdakamatun ti may papan iti da ito abanag kenlela, tatang. Nawaw. Orasan ko nga ibagano idanon ti sa bali at tao kan kuana. Awan maramidan ta. Sana tong palbiyag kat mailimod mo dahi tang aramid mo. Ay, jakam mo. Ti kasasaya atang aramidam kat agbalbaliw ka. Di mo alaan ti saan mo ako pa. Agsakdo kan to numalpastar aramidam, lela. Sa dino ti papananyo, nanang? Rumwar kay samat manan. Taagdis kitarak iti lamutan tayo. Ijay mat. Iti ayan ni antim ako marik, Amangan mat. Ayawan pagdanaga man ako. Tagila ko kami laang mat iti palaspas. Anya ti ila ko yun, nanang? Adda iti ayan ti kumarik, Mala, agrubwat akon. Si kamot ti makamu dito ibalay, Ni apong ngay nga ta. Anya nga oras ti panagawid na. Day tatidyak mo. No sumangpet kat sa ludsudan na no sa dino tinapanak. Ibagam nga agilako kami iti palaspas iti kumarek. Wan, nanang. Di mo liplipatan,
Tamangan no sa bali man ti panunutan dayjay no awanak amadanunan na dito'y balay. Awat naman to'y natang lila po. Nangalaan nyo kadagito'y anatang apong. Iti ayan ni apong musita. Mula na dagitoy. Wan. Ado ti mula na iti arubayan da. So adi mawatak mata na. Usto atap no adda ti igisa tayo. Kastamot lang tinapanunot ko. Agora ka. Awan manan ti chinilas ni nanang mo dito. Rimwar ka di manan. Iti ayan ti kumari na tinagturungan na apong. Ay nawaw. Apay ka numanan ni Jai. Agila ko da kanumat iti palaspas apong. Ay sos. Sakmanan ti madanagan. Uray siyak nga rod apong. Amangan kunak no adamanan ti takawan da dita. No kasta. Amok ti may papan iti aramid ni nanang apong. Kanayon daktupay nga asaran dagiti kaadalak. Agtatakaw kano ti inak. Anya. Dagiti awanan bain ngagtatakaw. Ay, abay ka ni mama. Ay nawaw, di mo ayan nakita ti mulak iti sangwanan ti balay. Saan, mama? Anya ka di ayatin na pasamak? Danda ni maibusan ti bulong na. Kasano na pasamak da ita? Tinakaw lakit di dagiti agilaklako iti palaspas. Napintas ngamin kat ti bulong dayjay amulak. At damat ti CCTV tayo, mama. I-review yo, Kasta talaga ti aramidak. Masapol amamuak no asino dagiti awanan bain anang perde iti mulak. Anya itaramidan nyo, numaduktalan nyo na sino tagtatakaw, mama. Makangagda kanya ko nagtumat. Inaywana ka na imbagday ti amulak. Kan nagrigat ti mang padakkel iti kas ti amulak. Sa ita, takawon dalaang akasta. Kita man no am-amom dagito'y atat tao, Miguel. Nan, kita man, mama. Adday tani, dagita adwa tinang takaw iti mulak. Ay, no. Saan kumat nga amu dagita, mama? Panagkunam, kalugaran tayo nga tawon no saan. Kaslasaan mo't, mama. Amangan ko no taga-kabangibang a barangay dagita. No kasta nga rod, i-post ko iti Facebook. Anya? Wana, tapno maamuak no asino dagita awanan bain. Tipay lang matmulak ti targetan da. Kita inyo, mama. Tamangan no mabaliktad kayo. Amangan no da kayo ti madaksan. Santo ang mapasamak da ita anak ko. Apay ko maamadaksana, kat siya ti biktima. Nakita mo't siguro ti impos ni Victoria at taga-kabangibang a barangay, Tese. Wan kapitana. Anya ti maibagam iti dayja a video. Edited lang dayjay kapitana. Ay nawaw, kasanumot ang naibagam nga edited dayjay. Kat naala ti CCTV dayjay. Ay, kuha kapitana. Talaga nga awan manaknakam yu iti kumarim anya. Gapo iti kinarigat ti biyang kapitana. Pangaasiyo, tadiyo pagbalinan arason ti kinarigat ti biyag tapno agaramid kayo iti dakos. Nagado ang mabalin nyo a pagtrabahuan dita. Dayta payla ang matagtakaw tinapanunot yo. Nangipanan nyo kadagiti bulong at tinakaw yo. Kuha kapitana. Inla kumi iti kumarik. Hay na, mangibabain kayo. Urayin yun sa maibalod kayo. Sakbay nga agnakam kayo. Nakasarita yu kadiday ta Victoria kapitana. Wan, kat no umay dito'y lugar tayo, da kayo ti makaamu asumango kang kuana. Da kayo ti agpalawag. Apay matakas di madam. Apay nga impusyo mo't ti rupa mi. Hindilit ko ti post ko, idi adda nag-message sa kalugaran nyo. Unang nagado ti mangipopost iti day di a video. In-download dalakit di ti impusyo a rupa mi. Na, kaslabasol ko pa ita. Adda anak mi madam. Anyan tulaangan nga iti mariknada. Amangan no maibabain da iti kasdi nga inaramid yo. Umuna iti amin. Siyak ti biktima ditoy. May kadwa, impose ko day je a video. Gaputa saan kayo nga amam mo. Amuyo ka di nga inay-aywanak day je amulak ka. Ay, kwa madam. Saan na siyak ti pabasulin nyo no may babain kayo man. Da kayo matlaang itigayam mo tinangibabain iti bagbagiyo. Kat no di kay makisarita na sayat kanyak.
Da kayo, ti demanda. Ay, saan ko mamatakas ta, madam? No kasta nga rod, aklunan nyo ti bidot yo. Di yu irason ti kinarigat ti biyag. Nakababain ti agilakoy ti palaspas ang naggapoy ti takaw. Ay nawaw, apya na sapa ka nagawid apo. Katkatawaan dakdag iti kaadalak, apong. Apay ka now. Agtatakaw ka no ti inak, apong. Nabuya dati nag-viral a video da nanang kanti kumari nang agtaktakaw iti mula. Day tante bagbagak. Nakababain, apong. No apay mat ngamin aday ta agtaktakaw ti amo ni nanang nga aramidon. Bayam, kasaritak tumanin ni nanang mo apo. Di na panunutan ang may ramraman tayo iti kasdi nga aramid na. Mabulbuli ak iti pagadalan gapukin kwa na, apong. Mala, di ka madanagan apo. Tabagbagak manentinam. Kumusta tilakad yo, mama? Nasayat mo, tanak ko. Nakasarita yo ka di dagiti agtatakaw, mama? Wan, nakasarita kita. Naggidaw da ka di iti pamakawan ka da kayo, no? Idi da mo nalastog da ng agsasaw. Naibabain da ka no iti naramid ko. Ta-impose ko ti rupa da adwa. Anya? Hanggang siyempre, saan na ka nagpaabak? Anya nga iti imbagayo, mama? Imbaga kami na kayat ko nga ibaga kadakwada. Agraman sakit tinakam ko. No saan ang nagpakumbaba da gitay. Kan saan da nga inaklon ti bindot da. Talaga sampala kita. Kaase da giti anak da. No kasta, adda anak da gijay, mama? Adda ka nung arod. Ngam no apay ang nagturod da nga agtakaw. Agturpos kagaya man anak ko. Unmat ngamin. Anya kanungay ti isuot dagiti escort yo. Saan kayon agumatang itibado yung nanang? Ay nawaw, apay kumaasaan kat iskurtan ka nga rod. Siyak ti mangimartyakan ka. Asino tinang ibaga kada kayo? Awan matkit de. Ngam siyak ti inaman ako. Diyak kayat ada kayo ti escort ko, nanang. Anya? Ni apong ti kayat ko amang imarcha kanyak. Ang mga numakita da kayo dagiti kaadalak ijay. Kat karkaro akatawaan dak. Ay, kuha anak ko. No anya ti imbagak, iso ti masurot, nanang. Saan dak manen nga ibabain iti espesyal nga aldaw ko. Anya ti masapul mo, tese. Kapitana, mabalin ka di nga idimandak ti bakit anang ipost kanya? Ni Victoria ka de? Wan, kapitana. Ay nawaw, apay ko mga idimandam. Tabasol na no apay nga ibain nak ti mismo nga anak ko. Anya? Saan akayat ni Lela asyak ti mangimartyakan ko na iti umadanin a graduation na. Tamangan ka no katawaan dagiti kaadalan na. Hay, dagiti tuma ngamin abakot. Saan ang mabalinti kasta ka panunutam? Awan ti makagapo tapno idimandam ni Victoria. Anya? Oray agpa-attorney ka, sigurado ang maabak kamatlaang. Awan tinadagsen ang makagapo tapno idimandam di tao. Panunutam kumaasika ti ayan ti parikot. No saan ka nagtakaw, saan nakakumamet nga ibain ti anak mo. Anya? Kitaam nga umuna ti ugalim, sakbay nga agpabasol ka. Dahito ti isuot yu sapatos, apong. Dayto yan apo. Mas bagay yu dayto Si kakid di mo. Magtungaro din tayo suot ko. Agawaan nyo, tapno saan tayo amaladaw, apong. Agrubat tayo ka din? Naa, Kita aman no okay lang ang tikas to'y akawis ko, anak ko. asino tinang ibaga kada kayo, amabalin nyo ti umatindar iti panagturpos ko. Kaya't ko ti agbuya, anak ko. Saanan? Agbati kay laangan dito'y balay. Nakababain mat numapan kayo pay laang itchay. Saan ko Tumakder kayo matan dita, taagrubat tayon, apong. Indilit yo ka di timpos yo arupa da tesi, mama? Nabayag matan nga indilit ko. Kita nga min ti Facebook account ko, Kunaklakit din ho dapat isabali a Facebook yo, mama. Apay na sa lutsod mo. Wala, tadulat tama ti mga ipupos iti dayja a video. Tinakaw nga ro dagiti content creator kuno. Dahil tama ti jacket kadagita a self-proclaimed content creators. Masapol nga ipos da kanumat amin.
Wala, takayat da matapagkwartaan. No kasyang ag-content da, di ko mamot pagsayaatan ah. Basta siya, indilit konti nag-viral a post ko. Nukasta, napan kagaya may di pagadalan. Wala, ngam nagawid ak matlaadagos. Tadyak kayat makita nak ti anak ko, tatang. Si Kanto, mangamin. Bidot ko day jay, tatang. Ibain na kan ti anak mo, kapoy sa aramid mo. Iso ano adda ti maibagakan ka, dumgag ka ngamin anak ko. Isardang mo tagtaktakaw. Wan, tatang. Laglagi pa mamayraman kadagiti aramidam ti anak mo. Ano samlaang ti makipurdiya? Wan, tatang. Kasta ti aramido. Nasaya at mo, no nakamiris ka. Ipanagnak mo apudnaw ti panagbalbaliw mo. Tabarang may ayo tirik na ti anak mo. Kat agsubling to ti sigod apa nagtalik na kin ka nga inana. Wan, tatang. Kanayon mo alaglagi pa, anak ko. Nga awan tinasaya at apagbanagan ti tao nga agtatakaw. Ay, nawaw! Kas ina, agbalin ka apagwadan iti anak mo ken iti sabali a tao. Agaramid ka iti nasayaat. Liklikam dagiti aramid a mabalin a mangitunda iti pakaybabainan ti mismo a pamilyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kaano nga agsweldo kayo, Nonoy Lakay? Inton katapusan tumanan ah, nasapa pa'y mat ngamin. Kasano nga rodan dayta? Kat mangrugi manen ti klase dagiti ubing. Ado manen ti paggastusan tayo. No di mo maura ti sweldo, kasayam lang ti savings tayo, bakit? Mangirwarak nga rod di ka agong ungot. Wen, kita am laang, tadi mo sobraan ti irwar mo a kwarta. I-withdraw laang numano ti kasapulan tayo. Wen, Lakay. Gumatangak iti baro abag, sapatos, ganda dumapay amasapsapol dagiti putot mo. Nalagdan sa pa'y mat baggan sapatos da. Wen, nalagdapay ngamnas ken amasukatanon. Jak ipalubos aday jemanen ti usarenda ita nga iskulyer. Kasano nga rudan da gijay? Ibasura mon? Ipadawat ko kadagiti mamirmiraot akabagyan tayo. Ay nawa, jak magustuhan ti kasta pa nagsasaong bakit? No itid mo lang ah. Sananas kan nga ibagam amamirmiraot da. Ay na, awan rumba nga pagsakitan tinakam da. Ngamin, agpay sumot ti bagbagak. Agpaiso, ngamsan amasapol nga iparupam kadakwada. Panagkunam ka di, kat maidayaw ka iti kastangar aramidam. Ay na, kwarta lang ti daw-dawate. Ngam nagadun ngin sawang mo. Si kamat ti lumabas, Angelica. Agpasyudadak man, nana. Apay ijay. Ay nawaw, nalipatan nyo ka din, nana. Ti Anya. Mangrugi manen ti klase inton umay alunes. Ah, maawatak itat. Amuyo mat, nana. Saan ko nga ugali ti mangi-recycle iti gamit. Tinawen ang masukatan ti sapatos, bag, uniform ken aminan agamit dagiti anak ko. Sa bagay, saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Mabalin magkidi ti kasta no ada budget tayo. Una, madimot ngamin no iso lang nga iso ti gamit da, nana. Mala, agpatuloy kan.
Ang mga noan niya pa'y ti maisawang ko. Narigat ti makabasbasol no kwa. Na-enroll mo ka dito, apo, kreme anak ka? Wen tatang, nalpasan Kaano amang rugi ti klase daya? Inton lunisan tatang. Ay nawaw, nulunis mo't gaya man. Ngamawan pa'y ginatgatang mo agamit ti apaw. Ay na mabalin pa'y mo ti sapatos ken bag na tatang. Dagiti laangan school supplies ti gatangak iti ayan ni Nana Panyang. No nalagda pa'y mo't day, mabalin pa'y. Wen tatang, mabalin pa'y matkit di dayjay. Anusan na pa'y laang anya ngay nga rod kat siyak laang mat ti mangisaksakad iti panagadal na. Tinapatag kat saan mo abinaybayan. Saan laang mat akadagiti na inmaterialan abambanag ti pakarukudan ti panagayat ti maysa nga ina, iti anak na. Nakapili kan. Wen nana, daytoy laang ti gatangak. Bagti ubing mo ngay. Mabalin pa'y tibag na aginatang may dinapan atawan, nana. Isong anusan na pa'y laang ang ausaran. Mabalin pa'y matdayjay. Wan makidi Tapno saan nga isupay agatangan yaw. Ay wen, nana. Pudno launay dayta. Ada kwartak ngam para iti balon na matdan dayjay. Ay wan ti kanin na ti priority. Tapno saan mabisinan iti pagadalan. Maasyanak laang kenkwana no maminsan, nana. Apay amaasyan ka. Wen takabarbaro ti usar dagiti kaadalan na. Sigurado nga isulaang manan ti saan. Hay, no daduma, makapakonsensya met. Okay laang dayta nakong. Saan mat nga iti baro agamit laang ti pakakitaan ti panagayat ti maysa nga ina iti anak na. Sa bagay, kastamot laang tinaibaga ni tatang kanyak, nana. Ay no, ape akas tati kaus mo bakay? Sakit naka-make up ka pa'y? Sa dino ti papanamaya? Nalipatam ka di first day of school ita, lakay. Itulod mo lang dagiti anak ta. Ngam kasla makikasar ka matitikas talangam. Hay, di nakman pakibiangan si kanunoy. Hindi ka gungot Ibagbagak lang matagpay sa utap na amumot Kasano sa anak makaunget kat bilawumot amin. Agkalma ka kadilaang. Di mo ammo ti maangaw mo. Ay, pag sapatusan kit din dagiti putot mo, tagrubat kami. Nagadong ay bagbagam dita. Dito'y latan ti pagtugawan mi kadagiti anak ko. Tapno makita dagiti ko parents ko, ti baro akawes ko. Ken baro nga usar dagiti anak ko. Nay, si kamot gayam dayta, Angelica. Nana Anding? Apay, di nak nailasin Nagpuskol mo't nga minta make-up mo, Nana. Saan mo't? Sakto lang. Agasam man dagiti kawasyo kadagiti anak mo. Brand new amin. Siyempre mo't Nana. Mala, panawan kayo pa'y, taitulod ko ti apok iti classroom da. Agistoryatan tulangan kalpasan ti flag ceremony, Sige lang, Nana. Ay nawaw, daremi kan ti anak na ti sumungad. Na, apay ngay akas jay ti kawas na. Nakachinelas dapay. Nay, apay, adda parikot, mare. Awan matkit di, mare. Apay nga rod, akas tati panangkitam kada kami iti anak ko. Ay, awan. Awan ti kayat ko asawan. Siguradom laang, tadyak kayat ti apa, mare. Una yun da babae. Di na mulakit inggatangan ti anak na iti baro agamit. Bagken sapatos ni RJ Dayjay, idi pa'y napalabas nga school year. Nakita yu ti kawas, sapatos ken bag ti anak ni Remy, Nana. Apay, anyat parikot mo iti anak ni Rimay. Saan mat agim matang iti baro nga usar jay anak na? Ay nawaw, masapul aya abaraw. Ay nanana, saan adakas no igatangan tayo mat dagiti anak tayo iti baro agamit da. Tapno maayatan damit ang agadal. Saan mat adakas no agbalin tayo a praktikal?
May mayatan ti agbalin a praktikal ngam ti makautang tayaw. Saan nyo ngamin amaawatan ti puntok, nana? Apay ngamin adilawam agraman day ta abanag. Maasyanak nga rod ijay ubing. Maasyan ka iti anak ni Rime, winnaw. Kayat mulaang apabainan di taaw. Ni nanamot. Tunggal adday bagak kada kayo. Ikanyo adagos iti dakas akay papanan. Hay, agawidak man laangan. Nasaysayaat pay. Agawid ka kiday ta aglabawin no agdalos ka iti balayaw. Saan akasta? Kumkonformity mapan mo dildilawan. Mangantan lakay. Nangana ko ni day Ay nawaw, di nak inuray. Kasanong urahin ka? Kat nakabaybayag kamay. Intulod mo lang dagiti anak mo di pagadalan, ngam na urasan ka. Siyempre, nakinistorya akpay mo't akadagiti co-parents ko. Ken, di magasak pa'y iti ayan ni Nana Panyang. Agasam man day tanga istoryayo. Danda ni half day mo. Gagangay na italaang manun ang nagkikita kami lakay. Ala. Mangan gamit no mabisin kan. Mapanak man pa iti ayan ni nanang. Apay manun ijay. At dalamapan ko sa ludsuden kan kwa na. Sige, nakon. Ayun gayam, nalipatak na imbagakon ka. Tenya manayin. Agurderak iti uniform dagiti putot mo. Manungay manayin. Kas idi na palabas atawan mo't laang sagtatalo a pares tigatangag. Ay nawaw. Agasam nga iti talo. Saan mo tamabali na may sawon no wala ang tigatangag? May mayat ano sagtataludan. Ti uniform day di napalabas nga school year ngay. Makataon laang mat nga inusarda day jay. Saanen nga umanay kadakwada lakay? Tinawon laang nga agumatang iti baro. Ay kasta talaga Saan adakes no aggastos na? Ngamin, anak tamad dagi jay. Kan may sa, agsusweldo kamot. Mala. Agorder ka lang tatapno ada isuot da. Anya ngay, kat saan mo't gaya man nga umanay kadakwada ti uniform idi napalabas nga school year. Mangirwarak manen iti kwarta Sige laang. Ngam lumano ti kasapulam. Isulaang manen ti irwar mo. Di mo sobraan tamangan ludyak mapupuutan kat maibusen day ta savings tayo. Bakit? Ni, dayjay lata ti uniform kan sapatos ti ubing mo, Remy. Wan, mare. Apay ka di? Saan ka anagurder iti baro? Saanan tamabalin pa'y matjay uniform na? Ay nawaw, kaasimot jay anak mo. Anya klase ka nga ina? Na, apay ko maakaasi kat as-asikaswak mat ti anak ko, saan ko mat abaybayan? Apay si ka, gimatang ka manan aya iti baro a uniform dagiti anak mo. Siyempre tinawon masukatan ti uniform dagiti anak ko. Sa bagay, dakkel a size mo nga minjay ginatang mo a uniform ti ubing mo. Ha? Mabalin nga usarin na aging nga agturpos iti elementary Ay nawaw, kinapudno na, kasta talaga ti plano, tapno saan kamin agumatang manen, mare. Kaslahanger jay anak mo idi na palabas atawan. Ita, isumanan. Ay na yun ti kasta pa nagtip-tipid mo. Ay, nakatangtangsit dayjay ng Angelica tatang. Apay na Angelica. Uy, uyawan da kami, matgaya man iti anak ko. Itian niya gapo mo, Remy, anak ko. Naamuan na laeng asa anak agim matang iti baro a uniform ti apuyo. Nagadumot tan nga ibagbagana. Kaslahanger kanu ti apuyo. Agraman day taba, nagpakibiyangan na pa. Day takot nga rod tatang. Gaputa ada kwartada. Anya a klase ka nga ina kun kunana pa'y kit di kanyak Saan kumot abinaybay anti anak ko tatang? Dagiti lang samot na inmateryalan na bambanag, ti pangibasbasaran na iti kinaresponsable ti may nga ina. Saan ama iparbang ti kasjay tatang? Uray kastuyak laeng, saan kumot abinaybayan ti anak ko? Day tati di na makita anak ko. Saan ko mga kasta-kasta day di ataw? Saan lang amay sa taal daw? Uwan nga rod saan tayo nga amo ti sumaruno ang mapasamak kadagiti sumarsaruno pa'y nga aldaw, tatang? At tuyan tiga gatangam, Angelica. Agyaman nana. Ay nawaw, daremi kinti anak na ti lumabas. Anya ko maitakang kano lumabas da. Kitain nyo ti itsura jay anak na, nana.
Ay nawaw, awan mo makitak adakas itilangada nga agina. Awan madlaw yu ay nana. Mingmingan nyo kadi idaan na imbag, nana. Saan ka maawatan? Ibagak man laengen. Kaslahanger ti itsura jay anak na. Anya? Saan tumat ngamin agimatang iti baro a uniform. No anya ti uniform ni RJ idi napalabas nga school year. Isulat tamat nga aging gaita. Naa, amok Kayat mula ang manan nga iparam magkanyak agimatang ka iti baro a uniform dagiti anak mau. Saan met, nana? Madlaw ko laeng ngamin amarigatan launay ni Remy. Kat may salaeng met ti pagad-adalon na. Di ka agsao iti kasta, tasaan mo nga amo ti pagdaldalanan di tao. Dakkel tinagdumaan nyo kinirimay. Sika, ada nila kay mo nga agtrab-trabaho, iso nga ada kwartayaw. Kat ni Rimay, single mom laeng. Wanang. Ay, di ka nagkalintagan. Alam ki di ta ginatang mo ta agawid kan. Saan man aday ta kinaman nagdilaw mo ta ipang pangrunam. Ipamaysam ki di ti atensyon mo kadagiti anak mo. Bagbaga aman ni bakit mo nunoy. Ay nawaw, apay ni bakit ko nana? Wen taday talamang dildilaw iti pada na ata o ti paglaingan na. Asino man ang tidinilaw na nana? Dari may kanti anak na. Gaputa sa anda akabailan ti gumatang iti baro nga usarda. Kastamit ti pananguy-uyaw na kadakwada. Kaslahanger kano di anak ni Rimay. Naglokon day diyang asawa. Bagbaga aman tanay. Sobra ti kinalastog na. Jak amo no anya ti ikarkarit na. Ti samu kwartayaw. Di ka matanaga nana. Tabagbaga ni bakit ko. Agyaman anya nga minun ti umay mo gatangan. May sakilo man akar ni ti baboy nana. Mabitlaang tamangalaak nakko. Iti anya aga po nga ibagam akaslahanger ti anak ni Remy. Adda ayamat imbagbagak akasta. Ay nawang, di ka na aglibak, tadda nang idanon kanya. Asino? Ninanapan niya. Ilibak mo pa ilan. Ay, kwa. San anasaya at ngoy uyawon ti pada tao kunak manan. San aga po ta ba alam ti gumatang iti baro agamit dagiti anak ta? Kat ibabamatan ti pada matao? Ibagbagak laeng mo, ta isumot ti madmadlaw ko. No awan maitulong mo, agulimag ka. Tagpilam tangiwat mo, tama nga numauman ni Remy kat anya pa'y taramidan na king ka. Alawanan, si kantuman nga rod ti makimiting into Nueves. Na, apay asaktibaon mo ang makimiting ay. Si ti makimiting, tada na patag apagnak. Mijay, Basta da, di mon saludsudon no sa dino. Kitaan nyo na ito'y tatang. Oh. Ay, nawaw. Papel mo't day tayo pakpakita mo Remy anak ko. Wen, certificate ti apuyo, tatang. Certificate para itaan niya rita. Ket no academic achiever ti apuyo para ita a quarter, tatang. Talaga ang masirib ti apok. Nagagat kamot ngami na mangisursurukin kwa na dito'y balay. Daitan, ti bunga ti sakripisyo yaw nga gina. Wen, tatang. Ay na, nagmayat itirik na, tatang. Dagiti anak ngay mat ni Angelica, ang damot award da. Awan mo, tatang. Nay, apay ngay. Jak amo tatang. Di na siguro ida sursuruan di tabalay da. Ang mga no di na masango, taday tamat mangdaldalaw itipada na atao ti paglaingan na. Kumusta na kay? Anya ngay tinagmimitingan niya. amo ko no apay asak timbaon mo ang makimiting. Imbagak mat kan nga adda na patag apagnak. Amok arason mo lang dayta. Ay nawaw, anya mananti kayat mo asawan si kanunoy. Siyak timbaon mo ang makimiting. Ngamin, mabain ka kadagiti co-parents mo. Na, iti anya aga po ko mga agbainak kadakwada. Katawan mo't basol ko. Oray di mo ibaga. Amuklatan bakit? Mabain ka. Ngamin, awan award anaawat dagiti duwang anak mo. Ni, sana pud no dayta. Di ka naglibak bakit? Naimbag pa ni Remy, akanayon mo ngayon uyawin. At the award ti anak na. Kanayon na kanu ngamin asuruan iti balayda. Sa lakas keng ka. Imbes nga isurum dagiti anak mo, saan taday tag marmarites tamom? Huston, agsardeng ka.
man. Nakababay launay ti kasta bakit? Sobra ti kinalastog mo nagsasao ka. Ipagarup mo asika ti kasasayaatan nga ina dito'y lubong nga uray timot kinalastog mo laeng tinangruna. Anyat na pasamak aya. Napasamak. Adda ayamot nana. Da magkukot awang kanumot award ti duwang anak mau. Ay nawaw, anya kumaita no awan nana. Anya ti inararamid mo aya. Di mo insuro dagiti anak mau. Ni, apay asyak ti pabasulin nyo ngay. Wan ata si kati inada. Sa bagay, kasano kuma maisurum dagiti anak mau. Kaday ta maagpalpalastog kan mang dildilaw iti padam ata o ti among nga aramidan. Anya? Naimbag pa'y ni Rimay, akanayon mo nga uyawan. Tauray saan na akabailan ti gumatang iti baro nga usar ti anak na. Kit adalat ta oras na amang isuro iti anak na ijay balayda. Dinak man ikumpara iti dayjay aremi nana. Saan kayo nga agkalibol kini Rimi anya? Pagadalam day taan na pasamak. Inton sumarunaw, dagitikit di anak mo ti asikaswan kan isurom. Di mo pakibyangan ti sabali a tao. Naa. No natangsit lang ni Rimay, ang mga nubimalos ang dayjay, sigurado katawaan na ka. Tadagiti laang magayam na inmateryalan a bambanag, ti kabailam nga ipaay kadagiti anak mau. Mag-asim man day ta. Mano nga oras mo ti review yo? Tapno makapasadag iti anak talakay. Narigat mo't gayam no mabaybay anda. Saan nga umdas dagiti na immateryalan abanag nga ipapaay ka tapno agbaligi da iti biyag. Unmot ngamin bakit? Oray pa'y nagngingi na dagiti sanik ko nga itad mo kadakwada. No saan da ang maisuro? Awan lat amok, bakit? Manipod ita, ikak ida iti oras lakay. Barang adamot din award da inton sumaruno nga awarding. Kan makapasada kumamot adwa. Barbara nga. Lay kunada nga ron. Oray manupay anain materyalan abambanag ti maitid kadagiti anak tayo. No awan ti panangisuro ken panangidalan. Dakkelat ta ti posibilidad asaan da ngagbaligi. Bakit? Ay, nawaw! Di pudno akinaimbag ti parentes kat saan laeng ang maipakita babaan iti kwarta wenno kadagiti na inmateryalan abambanag. No diket ti panangted wenno panangipaay iti panawen kan oras. Ayat kan panursuro. Tauray ited mo amin anain materyalan abanag. No awan mat panangisuro, panangidalan kan panangsuporta iti anak. Ang mga nudidan to agbaligi iti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.